Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: pe atann enn inportan ogmantasion krwasans prodwi interyer brit de 9 % pou lane fiskal 2021-2022, pou ariv 500 miliar roupi. Repons minis finans Renganaden Padayachy pou PNQ lider lopozision dan parlman zordi lor kontribision 60 miliar roupi Labank Moris a gouvernman. Labank Devlopman Moris pou konstrir trwa park indistriel pou bann petit ek mwayenn antrepriz dan Solferino, Vilma ek Plaine Magnien. Enn mezir anonse dan bidze 2021-2022. Kat award pou rann omaz a feu Sir Anerood Jugnauth, se enn inisiativ National Integrated Forum of Artists and Activists, enn ONG baze dan Lind. E deor, sitiasion COVID-19 pe ameliore dan sertin pei kot pe asoupli bann mezir saniter, me dan lezot pei, sitiasion pe anpire. Pe atann enn inportan ogmantasion krwasans prodwi interyer brit de 9 % pou lane fiskal 2021-2022, pou ariv 500 miliar roupi. Se minis finans ki finn dir sa dan Lasanble Nasional zordi an repons a PNQ lider lopozision ki ti lor kontribision 60 miliar roupi Labank Moris a gouvernman. Renganaden Padayachy dir ki sa mezir non konvansionel la, li dan kad enn stratezi pou sorti vit depi dan kriz. Li dir ki sa som la pa kapav kontabilize kouma enn det piblik parski se enn kontribision ki finn fer dan kontex exsepsionel lie a COVID-19. E li dir ki zame finn ena e zame pa pou ena enn lakor loan. Dapre Renganaden Padayachy, Labank Santral Lind pe adopte mem sistem pou sorti dan kriz. Megan Ponapanaik. Dan so private notice question, lider lopozision finn revinn lor kontribision 60 miliar roupi de Labank Moris a gouvernman an me lane dernier. Minis Finans finn dabor sitie kontex sa kontribision la. Renganaden Padayachy finn rapel ki an mars 2020, pei ti plonze dan pli grav kriz ki lemonn finn kone. Li dir ki sa finn boulvers nou trazektwar krwasans ekonomik ek ki mem Fon Moneter Internasional finn evok gravite sa kriz la ek finn rekomann prezervasion bann lavi ek bann mwayin sibzistans popilasion. Le FMI préconisait l'application d'une politique à trois niveaux pour maintenir la capacité de production des biens et services, prévenir les défauts de paiement, éviter les faillites, préserver les emplois. Nous avons suivi à la lettre ces recommandations. Dapre minis Finans, are bann aktivite ekonomik finn provok enn kontraksion 14,9 % PIB lane dernier. Li presize ki si bann lotorite pa ti azir, lekonomi ti pou soufer ankor. Renganaden Padayachy raple ki kontribision exsepsionel 60 miliar roupi Labank Santral ti ena lobzektif stabiliz lekonomi konformeman a so manda. Minis Finans azoute ki Labank Moris finn benefisie sipor FMI pou asiste li dan tretman kontab sa transfer la. Pour l'année fiscale 2021-2022, nous nous attendons à un fort rebond de la croissance du PIB à hauteur de 9 %, et cela pour atteindre le seuil des 500 milliards de roupies. Le FMI va même plus loin dans ses prédictions en anticipant un PIB à 538 milliards de roupies. Minis Finans dir ki sa 60 miliar roupi la pa kav konte kouma enn det piblik, etandone ki pa finn ena okenn lakor pre e ki pena okenn obligasion repeyman. Minis Finans finn refer li osi a FMI, ki revele ki sa transfer la, li pa enn loan. Lor sa lanvlop la, 33 miliar roupi finn reparti kouma reveni rekiran ek 27 miliar roupi kouma reveni linvestisman. Maintenant que nous sommes en train de sortir de la crise, certains, toujours les mêmes, toujours aussi mal intentionnés, veulent réécrire l'histoire. Ils veulent faire croire que c'est un déficit. Je rappelle pour la postérité ce qu'avait dit l'an dernier dans Le Quotidien, dans Le Défi Quotidien, l'honorable leader de l'opposition et ancien ministre des Finances. Il n'y a pas d'autre choix qu'un financement de la Banque de Maurice. Dan so bann kestion siplemanter, lider lopozision estime ki enn parti kas la bizin konsidere kouma enn loan, me minis Finans finn reafirme ki kontribision Labank Santral li non ranboursab. J'aimerais, Monsieur le Président, si l'honorable membre a un document de la Banque de Maurice sur un contrat de dette, qu'il le dépose ici au Parlement et qu'il arrête les démagogies. Il n'y a pas de document parce que c'était un transfert, c'était une contribution. On a été dans une des plus graves crises qu'on ait jamais connues. Et dans le monde en entier, on a pris des mesures non conventionnelles. Et le Reserve Bank of India est en train d'adopter le même système pour sortir de cette crise. A bann lezot kestion Xavier Duval lor defisit bidzeter ek det piblik, Renganaden Padayachy finn dir ki gouvernman finn swazir bann mezir non konvansionel pou sortir depi kriz ek pou prezerv lanplwa. Nous avons, en tant que patriotes, le devoir de résoudre une crise sans créer d'autres crises. Je sais que certains auraient aimé qu'on prenne des mesures antisociales pour faire de la politique, de la basse politique. Nous, on a décidé, parce que c'était une crise temporaire, de pouvoir maintenir notre capacité de production. Je dis bien, Monsieur le Président, j'aimerais que l'honorable membre, l'année dernière, j'aurais aimé qu'il vienne nous dire où il fallait enlever. Il fallait baisser la pension, il fallait enlever le salaire minimum. Leader of the Opposition. Est-ce qu'il fallait faire quoi ? Il fallait ne pas payer le Wage Assistance Scheme, il fallait ne pas payer le Self-Employed Assistance Scheme. Il faut nous dire, Monsieur le leader de l'opposition, au lieu de faire de la basse politique, vous faites de la basse, j'appelle ça de la bassesse politique, Monsieur le leader de l'opposition. Quand vous êtes en train d'attaquer le pays, on a pris des décisions, vous êtes en train de nous parler. Se enn lanons dan bidze 2021-2022, gouvernman atraver Labank Devlopman Moris pou konstrir trwa park indistriel pou bann peti ek mwayenn antrepriz. Bann rezion konserne, se Solferino, Villepin ek Plaine Magnien. Bann park indistriel pou enn siperfisi 5000 met kare e pou donn enn meyer vizibilite a bann antreprener. Christelle Lebrasse. Nou dan Plaine Magnien. Isi, deryer terin foutbol, pou ena enn park indistriel. Bann travo finn bien demare ek kan pou fini, enn karantenn antreprener pou kapav vann isi zot bann prodwi. Sa antreprener la, li panse ki ouvertir sa park indistriel la pou amenn boukou dinamism dan landrwa. Li enn bon inisiativ pou tout bann peti mwayenn antrepriz. Sa pou booste zot biznes. E li enn bon zafer ki zot pe fer. Bann park indistriel, li pou lor 5000 met sakenn, ek ena bann mezir ki finn anonse dan bidze 2021-2022 pou soutenir antreprenarya. Pe deza konstrir de SME park, enn a Plaine Magnien e deziem ki nou pou konstrir a Villepin. Dan le bidze, inn provide pou enn trwaziem SME park a Solferino. An sis de sa, dan sa bann SME park la, nou pe, pwiski li bann at PME, nou pe donn bann la enn rebate de 30% lor zot rental. O total, nou pe konstrir 120 inite. Nou pe rezerv 20% de sa 120 inite la pou bann start-up. Nou pou donn zot rent free pou 3 an. Alor, nou pe anvi ki bann start-up devlope, amenn avek zot lide kreatif pou kre bann lanplwa dan lepei. Apar bann park indistriel, DBM donn osi 150 000 met kare o servis bann PME, kouma isi dan sa batiman dan Coromandel, kot bann antreprener zot kapav stok zot prodwi. Distribision bann tablet pou bann etidian grad 10 a 13 finn kontigne zordi. Minister Integrasion Sosial avek kolaborasion NEF ti dan Goodlands, Grand Bois ek Rivière des Anguilles sa merkredi la. Se enn mezir ki konsern bann etidian ki zot fami lor rezis sosial. E dan emision Focus zordi swar lor MBCN pou koz lor bidze 2021-2022 avek invite trwa profesionel sekter finansie, bann ekonomis Swadik Noté ek Charles Cartier e exper kontab Manoj Ramdin. Ou kapav avoy ou bann kestion lor WhatsApp 59 44 69 00. Randevou donk apre zournal 19h30. 16 nouvo ka COVID-19 finn depiste zordi apremidi lor 902 tes PCR ki bann laboratwar Minister Lasante finn fer. trwa ka lor setiem zour karantenn, wit ka pandan bann exersis contact tracing e sink ka detekte swit a enn exersis depistaz sible dan Winners Rose Belle. Minister Lasante pe demann tou dimoun ki finn al dan sa sipermarse la pandan 12 dernie zour al fer zot depiste. Pou ena enn exersis depistaz dan Plaisance Shopping Mall dan Rose Belle demin, zedi le 17 zin, ant 13 er ek 17 er. E zordi gramatin, ti ena de nouvo ka pozitif. 1098 dimoun finn gagn Covid depi le 5 mars dernie. 680 ki konsidere kouma geri finn rant kot zot e aktielman ena 401 ka aktif dan pei, avek 43 pasian ki admet dan lopital ENT pou bann sinptom leze ou akoz bann komorbidite existan. Nominasion Bibi Rehana Mungali-Gulbul kouma Senior Puisne Judge apartir zordi, enn nominasion ki finn fer par Prezidan Larepiblik sou konsey sef ziz. Nou koz letan avek enn feb antisiklonn dan sid Maskaregn ki pou koumans inflians letan dan Moris apartir tanto. Pou ena divan dan lesid ek lor plato santral, me apartir lindi prosin, pou ena enn ase for antisiklonn avek boukou divan ek enn bes tanperatir de 2 a 3 degre. Plis detay avek Vandana Ganjar depi stasion meteo Vacoas. Apartir de se swar ziska fin de lasemenn, nou pou ena enn feb antisiklonn ki pou travers osid de Maskaregn e sa pou provok bann alizie modere sir larezion. Dimans swar, nou pou ena enn feb sistem frontal ki pou inflians letan a Moris, pou kapav donn enn de ti lapli par moman dan sekter sid ek plato santral. Me apartir lindi, enn ase for antisiklonn pou apros lil Moris par lesid-wes, ki pou provok enn letan vante ek frwa lor nou rezion. Nou pe atann enn bes de tanperatir de 2 a 3 degre Celsius lindi. Nou pou gagn bann rafal de lord de 70 kilomet par er dan bann landrwa expoze. A note osi ki lamer pou bien move andeor brizan apartir lindi. Pou se swar, seki nou pou ena bann niaz venan di sid-es ki pou inflians letan a Moris. Donk, pou ena bann period niaze se swar dan sekter es, sid ek plato santral avek lapli par moman. E demin, okour de lazourne, letan pou mi kouver an zeneral avek enn de ti lapli par moman, sirtou dan sekter plato santral ek versan ovan. National Integrated Forum of Artists and Activists, enn ONG baze dan Karnal dan Lind, pe prevwar pou lans kat award an memwar feu Sir Anerood Jugnauth apartir lane prosenn. Se fondater sa ONG la ki finn anons sa dan enn seremoni pou rann omaz a Sir Anerood Jugnauth yer dan Lind. Nou koz asosiasion teknolozi ek sosial avek crowdfund.mu, enn platform ki reyini bann kreater ek lakominote e kot bann antreprener kapav prezant zot bann proze. Bann donater potansiel dan Moris ek deor kapav osi finans sa bann proze la. Plis detay avek Arish Koublal e Jalila Asenali. Rotary Club Rose Belle ti forme an avril 2007, li ena 30 manm, anlign avek so lobzektif pou servi limanite. Tou resaman, li finn aport so kontribision dan lalit kont Covid-19 dan Lenn, enn linisiativ ki finn kapav fer atraver enn leve de fon lor platform crowdfund.mu. Nou proze inn lanse lor crowdfund le 1er me e inn dire pandan enn mwa. Inn kolekte 170 000 atraver platform crowdfund ki pou permet nou aste bann ekipman medikal pou ed bann pasian indien. Parey kouma proze Rotary Club Rose Belle, plis ki 150 proze finn met anlign lor sa platform la. Se enn platform kolekt de fon pou bann proze sosio, sportif, anvironnmantal ek antreprenarya. Lobzektif se ena enn inpak pozitif dan lasosiete. Par laswit, bann doner kapav swiv lavansman bann proze ki zot finanse. Se enn software e enn outi de finansman avan tou. Setadir ke bann kreater de proze pou servi platform la pou prezant zot proze e demann enn led finansie a zot prop rezo dan enn premie tan. Enn fwa ki zot inn resevwar enn sertin soutien finansie par zot prop rezo, nou pou asiste zot pou agrandi sa rezo la e pou montre proze la a enn pli larz panel de dimoun pou ki zot kapav amenn zot proze an avan e realiz sa proze la. An term sekirite, tou donasion ki fer bizin fer obligatwarman par vwa elektronik pou asir zot trasabilite. Depi lansman so bann loperasion an mars 2020, crowdfund.mu finn permet a pa mwins ki 19 000 doner soutenir plizier proze. Sa reprezant enn som plis ki 33 milion roupi. Zordi 16 zin, se zourne de lanfan afrikin, enn zourne an souvenir masak plizier santenn zanfan dan Soweto, dan Lafrik di Sid, sou lapartheid an 1976. Dan Moris, Sant Nelson Mandela pou Kiltir Afrikenn, sou Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel, finn organiz plizier aktivite. Lider lopozision inn zwenn lapres zordi apremidi. Xavier-Luc Duval inn revinn lor so PNQ axe lor kontribision 60 miliar roupi depi Labank Moris. Li finn osi koz lor to somaz ek defisit bidzeter. Lider lopozision inn koz lor pozision Moris kouma enn sant finansie internasional de renon. Congress of Independent Trade Union inn zwenn lapres zordi dan Port Louis. Bann sindikalis finn koz lor bidze 2021-2022 e osi lor prosin rapor PRB. E swit a enn lartik ki finn paret dan zournal Le Mauricien, kot ti koz lor de dese dan Klinik di Nord, klinik la ti reazir e ti pourswiv zournal la pou fos nouvel ek difamasion. Klinik di Nord ti mintenir ki de pasian la pa ti mor akoz liposision dan klinik la e zot inn gagn zot case. Zournal la finn kondane pou pey bann domaz 300 000 roupi pou difamasion. Zournal ti fer apel, me zizman la finn mintenir par Lakour Siprem e zot pou bizin pey domaz ek bann fre. Bann nouvel deor, Linion Eropeenn finn donn so fe ver pou ki bann vwayazer depi Lamerik ek mem bann ki pa vaksine kont COVID-19 kapav rant dan l'UE. Apar Lamerik, ena Albani, Liban, Masedwann di Nor, Serbi, Taiwan, Hong Kong ek Macau ki finn azoute lor lalis wit lezot pei. Par kont, dan Larisi, sitiasion pa pe ameliore. Lemer Moskou pe rann obligatwar vaksinasion kont COVID-19 pou sekter bann servis. E dan Lind, Taj Mahal, pli gran atraksion touristik, finn reouver zordi, apre de mwa fermtir akoz deziem vag epidemi koronaviris. Li ti ferme enn premie fwa an mars 2020, me pou sa nouvo reouvertir la, ena bann kondision ki bizin respekte. Bann otorite pe limit bann vizit a 650 dimoun par zour. E bann astronot sinwa pou dekole demin pou al ver stasion spasial sinwaz ki an konstriksion. Zot pe al pou enn premie mision 3 mwa. Se premie vol abite pou Lasinn depi preski 5 an. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Antisiklonn dan sidwes Maskaregn pe amenn bann divan modere lor nou rezion. Previzion pou ena bann niaz zordi tanto dan les, lesid ek lor plato santral, avek lapli par moman. Letan pou mem kouver ayer, tanperatir minimal pou varie ant 16 ek 18 degre lor bann oter e ant 20 ek 23 degre lor lakot. Demin, letan pou mem kouver avek lapli prinsipalman lor bann versan ovan e lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varie ant 21 ek 23 degre lor bann oter e ant 25 ek 28 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sides a 25 kilomet er avek bann pwint a 50 kilomet er. Lamer pou move andeor resif avek laoul depi sidwes de 2 met oter. Lamare pou ot demin a 5 er 11, li pou ba demin a 0 er 33 ek 12 er 9. Demin, soley pou leve a 6 er 43 e li pou kouse a 17 er 38. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.